Wallace and Gromit. Yr un newydd? Yeah! Dwi'n cymryd mae hwn yn mynd yn ôl, felly, yndi? Wel, be nath neu chdi feddwl hynna? Fatha'r sgwennu ar y sgrin yn deud many years ago. Ie. Fi ar y ffôn. Hello. Hello. Oh, is that the police? We've got someone here you might be interested in. Fi'n cael ci yn dod panad gyda chdi. panad ti. Nefoedd. Ti'n hapus iawn. Oes. Pwy sy'n jail? Ni di weld o'n. Penguin, bendant penguin, bendant. Fi'n penguin o genuine. Y peth y byddwn ni'n neud i fod yn ffrindiau gyda'r penguin yma. Really? Ie, yeah, mae'n rhywbeth amdano, fi'n moyn tattoo. O'r penguin ma? Oce, ddiddorol. Feathers McGraw. Sut mae'n bosib cael gymaint o ofalus mewn i lygaid plasticine? Ie. Mae fe'n drygionus, yn dydi? Mae'n fwy na na. Ma' Mae'n tebyg- international terrorist yn y llygad na, Mel. The old classic prison shot, Lee. Mae o di meddwl am hein am flynyddoedd, yndi? Vendetta dy fe. Mae fe'n ei cynllun a mae vendetta da fe. Ti'n gallu weld? Vengeance Most Fowl. I see. Ti'n dallt yr pen? Yeah. And now, Up North News. Up North News. Presented by Anton Deck. Anton Deck. Anton Deck. Good evening. Now, we've all heard of cutting-edge technology. Sorry, Anton Deck are really good. Di dal y chwerthin am Anton Deck. Easily pleased. But how about cutting-edge technology? On your doorstep has more. On your doorstep? Honestly. Mae hwn yn union yn hiwmor i. Ie, mae hwn yn perffaith i ti. Ydy, ie. Meet Norbot, the latest thing in gnome help. So mae hwn yn mynd i helpu o gwmpas y tŷ. Di'r ein gromit yn mynd hapus. I've been testing him out here in my own garden, and he's done a cracking job, as you can see. Ydych chi moyn y nobort ar y ffarm? Ysas yn handi cnifio y defaid. Creu rhywbeth mewn. Cynllun, plan gyda fo. O rhywbeth yn mynd trwy ben o bob munud yr un pencwy yma. Hel boi. Oh, Shawshank Redemption, da. Oh, braich ystyniedig. Fi ffili penderfynu os fi ar ei ochr yn ei beidio. Fi kind of yn, t'mod. Wonderful. Mae hyd yn oed yr ein feathers yn chwysu chwartiau. Mae'n trio guessio'r password. Think, Feathers, think. More cheese, Gromit. Cheese. Oh, sa chdi'n neud criminal gwych. Hey, Detective Inspector, da? Boys, ti'n gael? Dim bots ydw e? Ie, da, de. Nawr den, ydy'r lleir wedi cael ei wneud o gaws? Na wel, chael. Welcome to my top secret files. Wallace, come on, you're better than that. Oh, mae o'n infiltrator controls Norbot. So mae Norbot yn gwneud gwaith drwg Feathers McGraw drosto fo. Da iawn, Llyr. Yna, mae'n just dweud beth dwi'n weld ar y sgrin dwi. Dim yn Sherlock Holmes, na ni.
Pam bydde'n rhoi y setting arno? Wel, mae'r byd fel at ydi, Elin. Dyna di o de. Everything's fine. Just come straight in. Everything's fine. Os mae gnome yn gallu cymryd chi'n hostage, you deserve to be there. Oh, mae mas! Good grief. It's you. Again. A Gromit yn siglo I ben. Fe edrych yn dda, dwe? Yndi, edrych yn really da. Be bydde ti'n neud pe bai gyda ti reolaeth I wneud unrhyw beth evil yn y byd? Unrhyw beth evil yn y byd? O, dim amser yn Nadolig, Mae Ryan. Gar hwnna, nes i o'n awr.